pasada maruhata. Asini roh hamadi hamu doho dame sia debata mata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhukna amana minanami song-songuni manang na posobulung manang remaja na dohot hadir di pertanyaan ngata di garejaon doho akka nama dohoti di inganan nabi manang di bagasna. Hata ni tuhata nagabe berita nauli di hita di pertanyaan ngataon di mana tersurat di buku ni Matius bidu 24 ayat 45 rodi ayat 50 sada. Ta pai huti hukma hujahahami Matius 24 ayat 45. Asa di dia do na posoha-posan jalan nama roha na pinabaki ni dukna mangalehon akkana posona mangan ditikina martua do na posoi na mangulau songoni di dapot iduk na di haroronai situturo na hudokot tuhamu pabak kitonna do ibana mangaramoti saluhukna na di ibana alai ia na jahat na posoi dohonon nama di bagasa rohana liling dope asaro iduki gabe tole mai bana mangalicingi akka dongan nana poso manga minum duang boy bana manga kupi akka sipar mabuk dungi Roma iduk nina poso odeng diari naso panagamanna jala di sadihari naso pamotuanna. Jadi agon nama ibana laos lehonon nama tu ibana tohap niaka pangaci. Di sima masa angguk-angguk dohot na patungar ipon. Di sima sahakna horas marihita saluhukna. Molo taparohahon turpuk nata jahaon sasitongna ini tentang pertanggungjawaban dan kesetiaan atas apa yang Tuhan berikan kepada manusia secara umum. Lapatan nak dipangido debatado sia sudejol maun sejauh mana dia mempertanggungjawabkan akaaha nasaha tuibana. Jadi Allah melihat apa yang dilakukan manusia. Naposo, naposona, dang bandokon naposo bulung, alai sudi majol maun. Setiap manusia diberikan tugas tanggung jawab sejauh mana dia menyikapi. Naposo haposan doibana manang naso haposan. Nasatia doimana manang naso satia. Dan tiba saatnya kita pribadi lepas pribadi songon naposo ni debata akan mempertanggungjawabkan. Alani molo tapai huti hut nak kaning sude akka edde ni kori secara khusus. Adong sada kalimat yang sama di syair ni ajakan puji majahuba. Pasangap debata. Songonido nak kaning di wiksa pulsada Teresia dohot agape ajakan bahkan asa marsitutu margogo lau mamuji debata dalam arti mamuji debata mangulahun ulau tanggung jawab yang sudah diberikan kepada kita asa marsitutu marsigogo hamu ama hamu ina tugu hamu ma enak komuna inang kurak salam nak kaning siar ni korni Teresia. Jadi ajakan untuk sejauh mana kita sudah mempertanggungjawabkan. Molo tapai huti hujan awal lakaning tangyang ni paragedda ditangyangi kalimatna asa gabe halak naburju
unang najukat. Naposo naburju, unang ma naposo najukat. Jadi secara khusus marupani hita jo mamereng, sejauh mana kita mempertanggungjawabkan dengan sungguh pemberian Tuhan kepada kita. Taida mabuhadu hita madalani rumah tangga majo tarokon. Takuboto yakin do hita bahwa jodoh di tangan Tuhan. Baru yakin do hita jodoh di tangan Tuhan tapor syai di. Baru song naragu do hita tomatai baru. Ayolo songoni ngamar pahopu ibana urasa dang jodoh yak kita enna. Ngamar pahopu. Anggona baru kawin rupani marsola laki. Aku yakin kita tidak jodoh. Oh nato ngamar pahopu yakin doang dang jodoh hita enna. Baru yakin do hita bahwa pasangan kita itu adalah pemberian Tuhan. Song na gudang takinan angwa mau ragu. Alai setabayak ko jerupani bahwa ketika Adam sendiri maka Allah membawa seorang wanita yang diambil dari rusuk laki-laki itu. Jadi moladong rupani di gereja-gereja lain hita dak pola songoni. Dak pola tai huttoni. Ngading gabe tata ibadah tai. Aledong do gereja rupani Roma bawa perjulu di son. Baribun natoras nama buru-burui baru taruh hutuson. Mula songoni etong bahira debata natoras nei berunai tujulu di siadami. Tak songoni. Adong do na songoni. Bodo dingkas songoni. Ala hitara pola rupani tur ngatur merdalan sekonsistori ngatur saha di son. Artinya kepercayaan kita bahwa pasangan itu adalah pemberian Tuhan. Apakah suami, apakah istri. Ala sejauh manakah kita mempertanggungjawabkan milik kita. Sejauh manakah suami mempertanggungjawabkan dengan setia, dengan sungguh yang menjadi istri di dalam kehidupannya. Sebagaimanakah seorang istri mempertanggungjawabkan dengan setia suaminya. Dapuk tikina tuntutan di debatado isya kita. Adong dosa ada ama na begitu setia dan bertanggung jawab tuina tanah. Na terus membuat rumah sakit kontrol. Ala memang di samping tumor otak pikiran di nataipe ngasing-ngasing dang normal bi. Jadi sian na mulai martapian, margati baju, mangaliam mangan amat taido. Ada anaknya ada. Dingkat doan anak dingkan. Baka dido anak nedo. Pak, tebu sama perawat. Ugarar hami pena. Alamat teman do, oh bukan. Jangan lalu kepeng muna rupani gabe ta suruh ma perawat. Asa gabe perawat menjaga. Audu menjaga inatakon. Audu merawat inatakon. 10 tahun dia rawat istrinya. Ini bukan usia 30, 40. Sudah 60. 10 tahun dia rawat inatai songoni. Saat terakhir. Pak, haul majuawinna. Peluklah saya. Ihaulah mataima. Mau lihat di kesetiamu. Mati mah. Pangiduan ni natai haul ma'au. Ihaul. Mau lihat di holong ni roham. Termati. Betapa bahagianya seorang istri melihat suami yang begitu sih. Jadi memang luar biasa dong ke kesetiaannya mon. Yakin mahmuna. Mulai kelakkan atau berarti naragu itu ama. Alai songoni do nang ina. Luar biasa kesetiaan Nina. Ini peristiwa-peristiwa yang terjadi bukan hanya cerita. Jadi adong dosa daina sore-sore. Mereka ibana tu restoran. Memesan makanan. Kalau saya makanan ini itu mereka ibana. HP di pintu. Marang nabuhame rupani tartodong nama saya ada halak. Ragema makanan ini. Kebetulan na berpapasan na tabrakani na puna rumah makan ini rupani. Kenapa bu kok buru-buru ina bahasa songona buru-buru ho. Ido inatai
saya mau makan malam dengan suami saya. Sekarang ulang tahunnya ina. Ulang tahun ni suamiku sonari. Ido sawa hutuhor makanan noneng makan bersama hamina. Ro napuna restoran ron didok. Loh, mau ulang tahun na ro. Song no may buang matuson. Apa kamu makan di restoran ini gratis? Mau ulang tahun na ro. Buang matuson nina napuna say. Alay ro inat tay mandok. Dang boy bihubuan ngapi ko na matanami ina. Molo pikir do matam mergua ho hepok manuhur makanan. Sonai ngok bilang tahun na. Ngapain ibu harus berkemas-kemas songoni mau angku soi ngok bilang tahun na merhua. Alai roi na temandok. Jangan salah. Betul suami saya sudah pikun, tapi saya tidak pikun. Karena saya tidak pikun, sayalah mengingatkan suami saya ulang tahunnya. Bah, atong molosong unido balas gurang nama ala ragero nakaning makanani na pajupangi beulak ko mamangalupa gabi gurang ma ilopa silopa buam mau nina songoni matong burunya kaine rupa ni manging ulang tahun ta hita ros pata lupa ulang tahun yak kaina song na gurang dumi kilina bahana tore nak song ni to hirin nang mese kawati tamo. Persoalan sehari-hari itu akan dituntut oleh Tuhan kepada kita. Tuhan memberikan pasangan kepada kita. Ay bahasa pola nak kering sahat edei. Tagogo maamang, tagogo mainang, manugu gelit. Kok sampai ke situ? Allah memang anak juga adalah pemberian Tuhan yang harus kita pertanggungjawabkan. Ingat tamu udah manginang sada film na terkenal na jolo di mana seorang anak disiksa orang tua saat tuna mate ahma judul di filmi bolo taingot. Ari anggara angka kamar pola alana amaro mangatu gitu. Saat tuna mate danahi gabi pola di Filipon. Na minggu nasal po dong do dan nadiratte na torasna. Dan kalau kita sering melihat di YouTube itu ada banyak orang tua yang menyiksa anaknya. Boy dudang diber kalaki, tapi sebagaimana firman Tuhan, dapat mati kina, Roma Tuhan ini menghidup pertanggungjawaban. Molo dinggado diliam mangan ninna nakaning. Dakola dalam arti mangan, tapi molo peduli do ibana, songon suami, songon istri, songon orang tua, molo peduli do ibana, dapat mati kina. Lianon di dewata do pani. Alai molo so peduli do kita songon natoras. Buanon na may mana tuapi na somaritop songon na di ujungon nakaning. Di sima masa angguk-hangguk dohot patung oripon. Alani ini adalah kesempatan tuhita. Dilihat do petik tuhita. Ngasa dia gurang tabay nak kanauliak kana dinggani songon natoras sita di tonga-tonga ni keluarga. Songon perkarejo hita manang di dia makarejot ta. Nunga sa dia gurang nauli na dinggan marhite akka karejot tay. Ay marhite karejot tay dotong berita nauli tapasahat. Di bornginom marupani hamua manami nanami dihita saluh na disungguli dipaingot. Tuhan memberikan tugas yang beraneka ragam kepada kita. Sada namek dope nak kaning rumah tanggai. Gudang dope akka tugas tanggung jawab na dipasahat Tuhan itu hita. Dan itu akan dituntut pada waktunya. Marilah kita sebagai pribadi orang percaya yang bertanggung jawab, yang setia atas apa yang Tuhan titipkan kepada kita. Asa juppati kina martua mahamu. Seunang maruk kita nasaha tuapi nasoramitopi namar hangaluton napatungar iponi. Tuhat tama masu hita salhuna songon ama songon natoras. Yanakon asa tapatari dahot tanggung jawab tabi marhitulab tabi martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan disungkuli hodo kami.
songonak kana makatidak koko dilehoko do tuhami tikki lau mangulau nak kaulau na pinasahak mu tuhami bodo ulau ni ale Tuhan dia keperkerijuan bodo ulau ni marhite parsaripeon ragam ulau ni tahedi pasahat to tuhami asiroham Tuhan paingot kami asaw pakai kami tikki nami ngulu nami on makka burjuhon sudia kaulau na pinasahak mi gabe akka pribadi na bertanggung jawab jalan na satia kami mangulahoni asa dapot tikina jalon nami tuai unang masahat kami tua hulumon tu si tawonon ala ditikki ngulu namion sepa sunggulu hok kami asa huha burju hok kami mengulah holomoni roham marhiti pernguluan nami marhiti perkerijuan nami marhiti perumah tangga nami marhiti kepersauran nami ali Tuhan nami pasahat kami matu sudia karuas ni huriam sia poso-poso sahat tuna matua lansia oma mangaramuti mamasu-masu saya pada wakamara kepersahiton pergugui Tuhan akan nagale palubang rohannya kahalak na pojok rohana asa totong bengek na sida madalani hari-hari ningulu nalau si pasahatomu si buluson na sidabi songonima Tuhan kami tuho mahu pasahat kami marhiti pertangyangan namion akadusa pangaleson nami sama Tuhan salpuhom may asiroham asa tamah kami dijulum marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin.